Pamiarsa, upacara melasti ring Bali wantah matetujon ring sajeroning pasucian utawi pembersihan buana agung miwah buana alit. Lianan punika, upacara inucap pinaka silih tunggil pangupaya ring sajeroning kahanan jagat sane imbang antuk ngwetuang Tri Hita Karana. Utawi pujawali ring pura. Melasti rauh saking kruna lasti utawi lasta, tegesnyane genah wiwiting toya. Ring pamarginnyane melasti katah kalaksanayang nuju genah wiwiting toya, sakadi segara, tukad, danu, campuhan utawi taman beji. Kramane mairingan mamargi sinambi mundut palinggihan Ida Betara, sane marupa pawayangan, tapakan, arca, miwah sane lianan antuk masucian. Kairing suaran gong, rauh mangkin pamargin melasti sida sinarengan mamargi ritatkala nyanggra rainan suci Nyepi. Mangdane nenten kosek ring genah pamelastian, katah rauh mangkin paiketan saking desa sane ngemong utawi ngelola segara, sampun ngunggahang uger-uger. Malarapan antuk ngicenin jadwal wiadin galah majeng desa sane pacang ngamargiang melasti, edan dresta ring pamargin upacara melasti, ngicenin tuntunan antuk manggih kahanan sane ening, sane sida karasayang tur karesepang becik samertinin kawentenannyane. Unteng tiosan mangda majeng krama sane ngamargiang melasti, sida manggih pikayunan sane kedas nyalang. Ring sajeroning melasti puniki taler kaanggen jalaran, kramane nincapang karumaketan manyama braya antuk masikian tur manggih pamargi upacara sane antar. Lianan punika, upacara melasti ring Bali taler sida ngedautin manah wisatawan, sane ngwetuang panincapan wilangan pangrauhan kunjungan wisatawan ka Bali. Juliana, Bali TV.